kinya kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abwonda isi weke nambeye asese miao enoti isano na ibire inya isato isano nemu ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime ine kwa beri gukuria chimashini chingia echura tume kasemirimo yao bono lichi wiyao na lieli etuka ya Gusii Star Shop ebyo gotoke miyomo cho Kisii nigo yakoletere chimashini chingia echo chikutumika segeka asili golirigiya nigo bakone chimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo cho Kisii ase bari nene kurutinsamu cha Kisii kogenda Kisumu azamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cho Kisii na boko bakirisi ngwetera stinamba chabo Gusii Star Shop nedukore gene asoko gure bintu bigutumeka sege kege tambe asiri guridense agerera asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema nabantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemirimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyoge kogera asumurubiryo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Nchoke turi ko nyorwaria nchoke turi ko rwara onyeri nyagitari nchoke turi ko nyamache nchoke woho yanda gutara just ne sandu gyo korosyo be kabu chinchoke gisoe chiwa swane metenye tatu oso kwa best na bo kwa best mo tana muno yoiga na bo ko system liters edita yamo 1000 mukwaro cheyo gatugete morano yo atwanya to mwa yetochete asekyombe twabwate kyari ko kumwanya gitinga heritage council kana cheto nkanyo mwa ukorukute nyogendi otenyo gena ro tebeti ake amura bagaka na bangina gatebu momanyete ngombe nogote usinyuko nyumusa gocha no nyane mbori na boko sinyuko nyumusa gocha Ndizi TV ubwansu bw'Omugusi umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio y'abayibuli Wanjamo ligereria begetaseni Ndizi TV chidaika 10 chia butokire ase chinsa ibere chia bono mugoroba sentundende to kwarigania himme yo murobiri Oboseera Bw'Enka pastor miendo nyareko bawikirana me studio nyareko batogusanga amonere chikanisa chinyinge pastor litagani pitikana kwarigani me studio Yamana sana. Ndio wanaona karibu sana. Chikanisa chinyinge ase chiwikibere bono niko chabwate a crusade area ya family life timanye tibuna obo teneniwe kanisa ne kurwa sense moye conference niki kyalinge ekerenga ekenene kweneke nga at least
chiabere chikuruseri chichi wikibere ase okwegeria igoro igoro ya family life. Ke mara liambia mana sana litanga ntokere ni yasambi amana sengencho ili bageli gan ili bagato for the last 2 weeks ko kokora o randia ubate emphasis as a family yotu abate kerenga yogo strengthen families yani kerenga yogo tinya yogo tinginka chinga chetu no bwama te Bw'Enka kiagera ndo batabana ronto bataba iboli once bigo tinyo bwama tobo bwaba Kristo baitanda onsi asebali egine kerenge kamo kialenge tokuruka primary kialenge getangani ne giakabere tu awatenga wetera sobora ndio boiga abantu bande na barabumbaroro barachichororo tu atabete barigani go bacho bako kunobo bako onchobo bwansubolia obwansu Bw'Enka batebenga na intio tutagete na intio tutagete kama Yesu asenka yetu so through that untu abate batiso lero as chinsema chinyinge ne chinde jije chibe wiki goje ne chinde chibe go chibo lakini majority of them challenge lero talise itoga okanjalenge Nyamira challenge go chigucha challenge everywhere in Kenya and then challenge division yengima Bimono sana maro kwa yabono mwancho mori abonere butambira boko bwati umurobiri gwetera se mitanda yetu ya Facebook Ndizi TV News digital gwetera YouTube Ndizi TV News na bwigo gwetera website ya www.ndizitv.net maro kwa yabono sanga kanagalikia go ne liboli yago amona intwe arene bwigo gwetera se namba SMS yekunya gweta se TV yago gago bwigo enambe yonera se WhatsApp bwigo ise gutoma elidi ukoliago gwetera sensa media ya WhatsApp na bikunya kwa gigotuikira maro kwa yabono chinga kituranya lekoba etogusanga amonaye pastor mienda norega iga ime studio nyara kwa gusanga pastor na nyore teribaga agati kabiriga ye wiki ngara uduria tu emeroberiye ye crusade ya family life kanyara mangana ale gukwanirwa roro na marito kigima ngiza kutaburi limotu gati ya ekerenga ni material ngase booklet elia no kwenekia abuna ubuteneribwe chinga chitu banyara kwa bugotingiwa umuchando monene onyatako bugukwanirwa nabo igo likabanga neliburi kera umpasta oyare ko bagakorande osomo kwanyu yo iganyatako bakuburia abantu basacha akabuburi nga botambe bunere ekera omongina osomo sobati asenga aringa na breadwinner weterase okonyora kwae omosacha nigabwirente akirekiri nalera nyarako bagusaba ibu ase enga eyo liburi elyo abasacha bakaburi bagakira pastor turakwanera ngengane tebwenere tiakire na ndetebwenere tikobeka bireinge karo mongina ale breadwinner gosale nero konyora Bw'Enka nga egende kige kogera umusacha akire ebitolingo morobeli Nyasaye na biko nyarekana ngesababu nere kogera umugako maybe nera atabwati gosine masiriri gose nkenda atwalire gose handicap yagende ndi yakire mu basukano lakini mbawena tekubwatana na bado na endo mugako uli na wenda ko still the man of the home kalinga agukira zatigalenda bangina bange igesiekebe ekaranyo lirenga nero bwata chibasa nero gasamia bana nero wakane rent nero wakane mindeka bire biko bachi ekiburi ya bachi mbabota abanga bona ayenge ukwanaga inje kusema egasiye gukora bona erenda abana obadaliyo rakora inje ngokorega bona ayenge ukwanaga beka ngenda gira mesa no bwate ndagira mumu akolero jiko bwelinga okira lakini it is not the idea nderiko ba as tebwene tiko igo asaba Kristo ekera ba Kristo mbamanyete at whatever rate ibintu byonse ko baretirenka ne Bw'Enka yo na ende sirio mugaka buno mugaka Bw'Enka na bakuboli bunga buno manene Bw'Enka ibintu twaletire na byebi ngakyoko bibanga abantu abakunga bangina bangaine bagarta batabanga ibintu aleta na byebi elbushirini mugako tabango ngakyoko kibanga ngakyoko gotobanga bona obatabyati tokolega ne batomweti abwata koboko lakini nyo kwamata biringa kibange akubangerenga koleke ejito tokolega taga na bakwegunga stirio iruri bagaliriri aya no mugaka egeko gero tamweti ribageri ngocha goikerara asako byolya tabenga tintage tikonya kabo musomba igago gutigere nkeyo agende asago koba the man of the home biebono sano mwancho mo ligeria pastor usikuligere naba sacha banga bagwetera makongo niri tubatari gwesoke batenga ya pastor
nonye ni nabe kunyareka ng'abange n'ababwata n'abakristo lakini bagwetera makongwaya bono asomoro buli wiki chibere mwanya oleta machibi kunyara ko bagukugayana elindo musacha nere esoki aiwe nganinche omonyene orogongoro nonya kenyarikanete nga ensemo yebitogo chibesa ninde sake egente kama kya na bana sinalengi n'abatebeti nkilinga ntobwate kara conflict yegocha usokungusana na gogocha nabo bakuriya counselor yes either psychologist or say family therapist ejiche bategerere ekere yabategereire ebagayane ebagwonyore batana nali bakungusana yes nainde kubwa mono basabe nyasaye egekogera egitabu kemerangani 17 fungu la 7 gegotabanga ekero chinjira cy'omuntu kiagokirio monene omonene igagokora nonye nababisa bo muntu oyo babwatane nere ababisa bana bako bano mwanjio gusa mwano bono nchinjira cyao kikogokio omonene nabagokora omubiso oyo mubwatane nere yes so igonya sai litanga kabisa nere uranyare kungusa abantu abaretamo ubwanchani bwaye na bogodro bokungusa gocha bwabaretamo na ndibwagara bayigwanana ava nandekera bakolire kabire yibono amangana andali baratoke akobangusana akobatanana na bawikaransa bayakwanire onyambali koigwanana babiri na bakora to muntu ndo gatatu lakini ole more mature emotionally yani okongire otingete ki emotionally egere umuntu yabategerere ninde abaeli bakagukwanirana on a fair ground yes yego erekera umuntu agekiri nonyene kero gukwana tari kuganyate gerengyo bataba igaganye tokore egerate bekiria alengerere so bono lende no mukuri omuntu ole neutral gatigati egere abaeli bageli mukwanirane on a fair ground. Bibono sana Paul Muragwa kuru chinse mochia masimba agotebanga na kongusana abasibati goekeya anene chinga kibabwate chibesa chingi wetani abasacha no mayene barabu na bange yani mubaro no moke ogwekei lakini abange abogukonyonyalire chibesa chinyingo ochaka kogenda iguru ekero na lenge in the 1990s ekero Margaret Thatcher lenge president prime minister Ongereza igabule tugunga mwaye ngokorosie ndagira agatebanga mwaye nyomba ekera ikiro tali the prime minister ekera ikire nyomba she's a wife nero koroseli mugako yecha nero komoroseli ndagira kuri breakfast omoroseli unless bakare isiko aso mugutano gose bakare hotel lakini ekera bareka igatebetenge kana ikirenka ibintu beyond bio prime minister nkobeka kando now the wife of the home. Yes. Yes. With all the pomp and the power of God. And yes. What should be the role? Bono umusibati rende kagende tukobaga koleta usino mukungu twatebinga kero kende emereme yo maite pastor vere. Kero kende ninde kebaroga igalero mambitingi yo. What should be my role? Chinga kibono umusibati rende agende tukoba gakwenda gali siko kuliye na koleta. Ige iganga eroli yani nere yeye. Aya bono naye kero ulinka onyolte kwanyolte ngoyere na kagende to sinemeremu aya inkole goikaga gocharo nga naye nole in productive engagement wewogetinchirende ngwakoreke wakoreke usukwabangira zgwajagira kwagaja kwasirege sumu chingoko gwajagira okorege ndeke arochenga umuntu yokoranga nechibesa chimize kidogo lakini ajanyole uikanze tekero igoro korumambi goro on Facebook osoro on social media osenege sota garata litukoli makorumambia paka none bintu no bire gali kiringa no kere anyono no mwana olenge gali to chikende kagandreta na bago are igwenga umuntu oyo no musigora igendo kera kale byo musigo oyo goko sokisiko maite pasta no nyokoroberia abana boko banyara ko bagoikira ni miroberia butambe buno musacha kurenga iyo nkagitenga time na bago olina bakoranga bunarenga no cyabana mbia bakoleje assignment basibire ibintu byabo bechoke to umuchyokolega na mbio kolekananga presence yo mugakuyonera lakini ajanyolenga abana nabo bale mess naye no ole mess ayo ikanse de kiro kolekania mogore kiro igoro abakoranga yena asara ene Biona sana Kefa Osoro kuro county 047 autanga indika abasibati banyara ko babakubwato kachibesa cyabo ba abasacha banyara ko bakurobereria emeroberia magendras chinga cyabo ngotebanga mbaroro ndoko beke blanket statement mbaro bago kole meremo
na ende bareta amotebi na nanyote musibati ndorengo muluya otebete nga inje ngokole emirimo ngakiye miaka yali ange 20 alenge konya 60,000 andebinga ko rangli musacho na amotebi nga ekina retri na kieke ayabanga tobangere igoro y'ekibese yes tobangere na ende talenge mukristo imagine enga na amotebi nga bona kibesa kyo kinaretire ayatobange nga kitoko totebi chikorere budget abantu bayigote nejibiri cyose binyara ko bakigwa kanwa imarwa yabo no mancho morigeria sange karangeri kiago amona into chinga kitogendre to ko kurigeria igoro ichinchira tranyara ko batogo tingia anene chinga cheito botambe to tenga chinga cheito na chio igoro enke chinga kichie chogete ekenyoro ngie chogete ekanisa ne chogete lakini tonyore nga chinga cheito nabo chiko yumba iga nabo konyanonya bagambi bagutwara mirememe ko musanda kugamba ase binyoro pasa wetania omochando buno tonyare ko batuko kwanira ase wikingi makero kende nchese mo kinande mwaro chinga egukuna chinga cheito nabo igegwenete emurekerwe asobwe memono ensemende rorobonega turatebere challenge na se chiamate na bana especially abana bachakira ko adolescents kuchigoro yes lero okolera abana bakeya begasiraisi okolera ababera bangaini bachakira ko enda chi high school kuchigoro yabere mireme menene emekon mungino ya magante biraronga agoji otabi mumuro yole ko university nga togende kanisa motema mam boko bwatinde I know where the church is. I'm following you. Lakini takomora. Amungana kento kijara kole bora ndikatebi. Amotebi use imenya tenjera bochande. Kwalole nakole goso linda. Ocho. Use mbiyande. Ntako tindako sa mama ngo kubwatinde. Kindago. So uchuya tebanga uchuya nalefa. Wana naroro atabanga umuntu naroro. Okonyano wale omungino yumanya konyoro oleteirwe umumura ngana era nkole moise kala tire gocha kumunyomera umumuro yuma akanyora nga abegete gitatu naenda akamine tuki eigete bakomogongo bono makubolinga uyoletwa omongino opanic obolinga wono no musaja bana usino moise ke uze musaja okorekana ngiye akumuri umwana nangiye ngabana mongino ayabana wenere pono mungina tavinga wana na chande. So we have challenges especially also with how to deal with our youth, especially in the homes. Igeko gana mina bakonya gukina mina wana bamura bagukina bawe ikase batari kotegera mungina bagotebuye no mukungu bawe gabatebanga mukungu tali wante weekend odo ya mama otabanga onye tata tai ya ninjende the man of the house njongo boli gwebintu bwana ategera miaka ya na igirinjende bona in charge mominota balena bana chinguri changane. So we have a challenge in that. Pastor kubatika nene chiko liense itu ya Kenya eligotebanga goikire miaka 18 uranya ko gukoroto tu mwana uko mubwati agaikire 18 guchigoro bona agwo nera nabwate right yo koira neri bono buno baibuli at what point tubwente ko tukoroto tabana baitu nagaiga twateba asomo ngane tokaranga oyere bwetere kebakina bako genda guchiga ari nyara ko bagweterana ejikie gosenge gori kike kolengana ne gujika wa Kenya ro miaka 18 lakini kolengana na social norm ne kero mwana eteneneire totebo ko school onyolire ekiparwa gokora yes uchiro chakire nyomba yaye guchiaria o maybe emenyiri nonye na rosti na bokunya komorotota lakini rende roji tocha kumunyara kera rituko okera ikera lakini as long as yare nyomba mwao yes na about the age of 30 as long as yare mwao o ino mwana as long as ononga kiaro monto nyore nyomba mwao kiaro monto boronge itani miaka 18 ole nyomba njao koro as long as yare nyomba mwao gako banda your rules yes lakini ogwenda komenya guchiali na bana basa mujikae kini kara gako banda my rules. Abange pasta bagotabanga abana baita koranga kubabekiro borose foundation no muchando guchiobera bono kiba mincho irigo ne chimbu ichimbe nande gocha kubagorora banyara ko bagwete nene ko muchando especially age ya ambassador from 16 to 21 pasta no muchando le ase chikandisito no nya sebinyoro na botoga tabaronga baise ko bichoreria aria
na beko bakong sana gocha kobairania lakini aba chi family nyinge na wanta to gocha kera mbiyamano egeko gara chi family nyinge especially of our churches mbatemete na bokonyara na bobegeta abana bali tabale kichi club awo bakonya kwegeliwa no nyene yo iko bichori ora agenda guchari na agenda na bakonya kunyura no nyenda I don't belong here igo wane ngatiye we ikasike na bakonya ndo ira nire kyagera na amanye ta sabene ta ko lakini oli gwatigete igaga kina igo agakina bina tutukende igo na bego chakabaga asi kucha kumwele nigatamanyiti kende tanya ko igumuga nondo biblia tanya ko biblia tanya ko nyara guse ne shelf ali wana mondo buno yina beko bako onye kwanyoliru kucha komo the best years yo kwegelia bana umwanegere yanyolekana lero nga is between the age of 5 to 13 umwana yako ibinta ko bibwata bwangu ende biatika ugo minjoli bana ugo chaka kurwana ne kegera social media yachakire bintu bindi byacha igo compete nere wana rende igo tutegete kuba ikera mapema whether they young Yemana sana Caroline murakuru chisemo chia kiugoro agotabanga buna baibuli tobwate blame game ati umusacha no mukungu ningo bweneta koba gako tenenera abana na koba uburendi bwisaini tingo tabanga umusacha no mukungu ngoya manaro bweneta kotenena no yondo tagotenena igo moko bwaterana mukungu arende nsema yaye ko barenda abana abo no mugako yenera arenda abana abo umukungu na bako barenda on general discipline bintu bike asinare we ikago tabange gente ko bana so mwana yakire wana yo isoti gate koba igo minzi nga bana ya wende ko iriwe gitambukiro kigoraka ke bana otabinga bana manding yova go just say so igo bana nga onsinyire igo bana ya gukonye ko umusaja kwarete iri ngumuntu yonsinyire moika we kabura kinga no musaja ole by instilling discipline aso mwana uyu discipline ite das mebe yeke boko lakini asekera abetereri neke boko naro emyaka nere yeke boko emyaka nere rai konyo nga talike boko no wikaransa nyo no muroyo moira nsamo omukwanere man to man omukwanere boronge kabisa ndo mobeke bia na ndo matebinga asinararo totaigwane these boundaries ndoko igwana onye gokogenda iga gakorra ko serious na bakwego sanga atokorra iganda basego ko mogecha tigangira ngoraka Pastor kwananga overall bwa bana especially with the single parenting tubate single mother na kero kende mungino rarire kwanyira no musacha ororo at tender age y'abana bakunya gutira konerango na kimwana go chokora mwana balancing amanya asekyo it becomes a challenge lakini tawata bayiga onye per adventure moiborio ya mosirire oyo ndo tigara aligie a role model yo onye no mugaka aligie mungina gete urengina ngoka abana aba ora be role model I play the role yani uri bakomenya nere baraburi kega no nyina bayise kentigire ande bara okay wikaba abinto mbire batanyala context bono rende singinjere kabiri go ikomungino yatoko oyo ndabatabinga ki onye ko mukoganinga yakende wolingo nyarebe oyo chichao batabi tabingo mwana one kyotagete nga kyole omugaidi okore role elia munginori onye no mugaka onye no mungino tigire na bakorigia role father figure yo monto either no mugaka bwe kanisa go monto ndo uso muisamo kengo teba bu mwana oyo uyare igene kana atoje kwegena kero monto kero moiri nokorang uyene uranyale kwegena atake kuba a mentor yo mumurorio sacha ka komoyeresa nga masaja itoka baiga aya uyaranyale kubuli no ina mangana ali atanyale kubu mangana anso ni atanyale kubuli ngina piamono sano mwancho moligeria tocha magoli no ne birengari bino mogarto ko mogosanga mona intwe marogo ya bono chinga kitogera toba tugukwana legore Oboseera Bw'Enka nchera kigo storanyara ko batokogorra nabwo kweneke chinga chito chenyere ko bachi chindonge asumo sacha asumo kungu nabwo igasa bana baranyore environment ere engia kegima pasa tokwanere igoro ye chimbwa echiarokana asobwango baro tora sencho yokorera abana baitu abana baitu chinyaruka they are comfortable bange banyare ko bagukururwa abande batacherwense pastor what is happening in a bible na batura tabenga enseme yamo maybe a bible na baro no tura tabenga to bwate ensema tu kale go fail ya kogera
wikatoba intentional asoko manyango mwana oyo ganga yali chinga kichonsi onye go kumotoma ase moto bubolinge ki asa wonko motoma na left safe mo bagenda nere Yes. akero kwa motigina no kwa motiga maega company ki kwa motigera so akero motigete bose igembe agawo umwana oyo nabale likely kwenyora wenyorira samagoso because either go say aenda gutara uchiali oso enyombe iyo nyoro yoro ne nyangau lende go segasi ayo konyora iki konyora ekuri so but bono chikonyora kwa mulende tebia umwana oyo gana no mo wanted no mwere mwara karatinga ayabu no mwiseke toko genda sare kabireto naende teli mwiseke bweka lero no nye boys bakoiru ngokururu bale bairu so bonds wekato toba intention asoko okobegeria na kobatebichi mbebe na asabago chene kiba okora na inde especially asabako invited go nyomba chire private go nyomba ime indoors arabara atemonye na oje sabachesere isku because go nyomba garia tokomanya kerabe tokomanya ekikerabe chinga kia bana kero kende banyara kwa bagosoka baenda bagosoria rero pastor bantomba bwatinsoni na bakonyora niso gukururu mwana oyo ayivurete kwanyara nisemoke na bantu banda bairi nonya basani aba tonyara kwa toko bamaisana ne pastor chiskuru ngisikire for 21 days wikira boniga igo ne chinga kichintamba baibuli bantu ko bakwereri bagali abakweneka banyara ko bagosanga amona bana babo Walter Junior asante sana message yako tanga pastor kone biya ekero kenda basa chango moja tole abasubati aba emba bwate obole ubwabo kobono ekero muntu mane akobaracha isiko gosogenda etaro litukoligima otigero mukungu kerekemo talibu ya kibibilia umusacha agokonyo no mukungu. In other words, both must collaboratively engage to build a family. Can't ever know, man. That's how it is. To ucha kutigera all roles uchitigera no mongina so mongina na mbangi nambara okonya batigera tabasacha keregento era akali kunya gutara kunya ko kole bintu bya ndaro molevi mugakole kare kinyu mongina karo molevi I've had homes chireka yes mugaka nero kama nero kala keregento mongina gocha bono ngocha saa 3 kuruke kitaro kuruke nero manyenenga nero manyenenga bona gocha sacha mbara bale mereke so we got to time ko ranga kero yamo okolire nsemo yae na rio abanta abaigatura abaikere na ende kero muko bwatira na mugusirana nkoberere isi nonye na abana kero bakonyoranga mwe abaibuli bonsi baramu bagukwane rio gierimo bonye discipline bakonyakora bonsi baramu bali in agreement ali rio utagete ko discipline umwana umungino gatanga takongitero mwana babona nera mbweka mbwati usega mwana oli akomanyanga umubisa noyo oyo no nyangau mamera no ngangete so but bona nye mago tabanga nero gatabanga mago sa gwato nyadi dero go ikonyore discipline bona akomanyanga kwene asayongo tamera na inde bona igo wikego statutory igo wikababwatira ne bonsi babiri Bimono sano mwanchumo ligereria pasta mirano altore na erega ase studio kweneke ngatonyera ko batogo sanga amonere igoro yechinjira auto bwenta ko batogo tugeka chinga chaiteli ni nyara ko bachi ko bwenera pasta to konera nga chinsemo ibere iganto konera chinga kimebi management ya finances ikoro mukungwale asemeremo to konere igoro yobora rigwa abana baite itwa teberenga sa collective responsibility gati musacha no mukungu esemende pasta kero kena siwiki jisatogo ibere mwanya to ko mukoligerera na mukaranga challenge nchiro mata mamocho na arora make people take them for granted chinsa manage nyinge nchira tokuruka different styles cha discipline chinchira yani chi approach au choko maintain discipline ya savana style yokonyora family gete bugoleti style ina be ekogera obana aba bakinde njenjogete buna bono enya bana bamanyetenga onye kwa gosire igento kerororo iwo gwa kwebiranya 21 standard yeyo nere iyo igo bakomanyanga abayibuli aba igasi yabo abaniki tyrant igo bono bonyo mubiso yororekanire amanyinga nguru chao chikoire bono mwana oyo takomanyanga nende bwanja ni mbwarengi ikero muntu oitabune ngombe umuntu ina cha korengerelinga noka mwanjete so nonye ko maintain yani okala discipline to when go discipline mwana we nenda mwamu
lakini naende na bande mbaro babwate lessons via approach yani ngakende gyonsi mwana hata mwana bane nachite kumukani takali wanja nero bono wanja akagenda uchapa omwana na bago tebange ne kentegete lakini goikoma tebinge ki egente ki nkerikia yes nende woika sande goike kobetererio te obe decisive otebenga ki ekyo kiyaya skulu getenda tuchi yaya eritori gochi yengo koira ni inki egeko gena nayo manyete ngenduki kerega bwaso ko matebyagenda yes kana bora nya sata tuchire tamanyete nki keroro aya no ni gendu getata to gotaba asinaro no muyori obwente to komutigere nga keregento everything goes lakini naro to kobanga to koba to tegerera kugani ku mwana no nyo gosinini abo we ikase ke twatanga ke kwatagete dadio tutege to iresiko to dino erangisko na boigo chembaire chimapiri chimapiri yugo ika kwa batati gambaire yes bana bakomanyanga ki ne ntwegento twatagete kiawe kyaikirani yani mbako bangamba bwatirio gipi asenga haya na wamba bwatensamo no nyamba ubashirikisha no nasegento mwana tabanga tutete okole gente kabrike inunki morochi na baro no boko nyana bara bakaba batabanga ntotoroche kebega so no ambara omoko bategerera lakini at the end of the day na bo mokorra ase wisdom yawe yaikera mo tambo kiko chibosio mo basa gotigana na bana bako mo bari baga yes byokoba na bakoranda ho decision maker yes bana enga kiba nere gojo ikabakinire that time they can run again talibon Dibono sana pastor ndoje maida serikali tubadendo likulunga public participation tubadendo sa senga public participation ye ineroro abana abaro bwate birengere pia bunga kitene nchire ya mabuigo gutwara baririba gutwara baririba yes aba nginana kibako ba discipline at home pingo mo ligire naro nyara kwa kubulia agoro kwa Richard yes how do we discipline ngina sawa sibat okay discipline discipline ne chinjira chinyinge but the poorest yani ye inzepi yoko bogolie bakora na komwake biranye kyagera myake yaikire ekiranya na giyo cha komukora kitanya ngia mukora kitekarama gero obeira wano ikire oyitandire oyige kire myake yale boye omuntu yega nocho barore discipline samlebera akonye lakini generally tayere rabego konye nda tebenga discipline eringa ora moikaransi omeres na bora mo tebie kigirego ose discipline yabenga maybe kentu getenkero mwako yara ligireria rorenga onya wako rega bona lende se gesusureke maybe ke bona toligo chakonyora some privilege gete amanyanga bona ninche na agosta na kiyo kwa privilege osine gentu geto kwa na vera matabiringo chakomokarand gocha kanyanga bana lende ogosire bana gento kelipwa gocha kanyanga tolikonyora ikara bana lende pakenga kiende bana lende ara korogotare ara renga lakini ngotabanga eke boko might not be the solution bakini abasaja abange bakoranga nakyo ikirako nakiko yakyabwangu enda abange benyorera omwali ba muitire batoka bali chichera gose batoka babwato yuno morwire nyagitari gosore maire naende gosoboke okay no ende bonekera bana bagocha kanyaranga neke boko bigo ga kalemeremo umenyetera mbarabuo mbago trust kyagara abana bataro chinga mbwanje tengina abana mbara mbali gocho wanje ngini bakoranga no mwanjete bago wanjanga mbwanje tengina Pasa murigana rega gotabanga challenge enene no boerani ase chinga chito no kwanerenga ne yo kurinde na rega igana urigetenga pasta challenge enene nigere asabana bana baba Kristo koranje aba Kristo mbali na bana babo ase chikanisa ne kanisa entangani ngorwa nyumba na gitora akore to ikera abana aba babeire adult bangire pi teto chakirenzi kana yobo ukwane chake to kwanere goro yobo nchori ase chinga chito okay tete venga umwana gakubaruko wa inse yao ekarorili ale emiaka atarakole school oyi akabaru inse yao lakini nyo etani lyabu na bakobaru tali inse yao okay naende gusonyo ikire school gochigora ali okare college na bakobaru nga still tali inse yao privilege yo ndata komwaye ye school fees but umwana ora under you no ora under 18 oyi strictly under inse yao omwana oyigo ikomobeke wia na ende go ikomotebi as long as yale mwao these are the guidelines these are the guidelines
you may not be forcing, lakini you will tell them mwenye tenda muone ama chikao kolemero ma buona na raya. So no ene wako manyanga iga ekenke yoga ekenkeriga. Unabona totebe abana mbale mwane mbale mwane. Njichenyo babegete TV babegete gento gete bitari ko bugigu mwane. Usira bongo bakaninga mwane binte mbiri ko bugigo na as long as muri mwane ekiwa bimoko bekaga. Onyo mola chikunya kubika uchimino kuchialda kintaliga. Iga that one does not happen. Usachinsa chogo ira na ngara na maiga. Aya go save na bono mwana bande baro batagete go chaka paka saa 8 saa 9 na wako batavinga njebuane mundo geita nkeye ko iguru after saa 3:30. Bas ba manyanga onye bagwika saa 3:30 batamo bamanyasa bako bara because gite kyani yasiku. Igone ke ngito ende to tabangelinga ki you are instilling discipline ki bana mbatara bache go changsa chinde chons. Bache go gotura yani bana muno moiboli cha go tuno mwana. Igone yo chete sabali bano ikire butuko. Mongeno igora chiko ninki kwarosia twara ligo chaga. Achake ko imoka ngina achake ko imoka ngachiko barageli saine bakurara igonya bacha banyutu. Onye mbare ngoje se jokuragera bakurara igo. Basa to kwana igoro yo oboerania. I think that's communication. Generally okoranga there's a breakdown in error as oboerani bwa mangana chinga chito. Oboerani ena bogo twale mechando na ena buo boko gererio manalia balina. Egekogera onye to koruribaga otegerere kumanyanga inkyo yago teba. Oligereri both the verbal and non-verbal cues. Uchake yani kuligeringa nonyene kerago tebaiga. Inkikeria atariko agoteba gochimoinabu. Buna montenaro gotabanga. Ono rende onye namocha nyabere. Onye namocha nyabere. Okolirego. Igo bona ka no mondo ina mabere agosaba. Gere gotara gosina mo namocha. Iga goteba onye namocha. Igona go choro jonga namacha tararanga machi ya ta gonya namacha lende tingwabiru moberu ngora kuruka. So angela more communicate matters a lot. It does not matter what you say but how you say it. How you say it in tone ke watu me iriyo gi wakwa ne ndiririe ne iriyo itongo na ende Biblia batabanga a soft word turns away wrath amangana mororo igagu kanyenda amwam. So bone njere limo kukwanirana onye kwa koigwete bobe kwa gechiwe yere buyoganye mbako rakanyeka uraturia umayewo chaka kugamba ochake kugamba kole igoro omunyete gokonya since your heart go transfer igento kilichia ikaro konya orokwira to gokwana ngobata ne nyameni ki onye ne nyameni moko de bakana ne segi so moko ganya chinga kimukanyegete mwaturire mumanya ko yarerania injirengia obolinga banenga nenga kiare irio mete yangu misete nje nakero chega aho taligo na minute nje kina minute nek na limura nyale ko erani moikerane lakini mo chaka go exchange kero mondole igoro meto yo ko enda no ri ako enda igoro nga inta minute go nkyo konta bali wana to betiga ne segi ya chakira Yamano sana omwancho mu ligiriria gatia bali banyale ko bagusanga muna into chi daika chitu chia chire pasta kegima kulende tonda go semeria na ntogenda ko batokona libaga singencho yogo semia abancho baligiriria yure chinjira to bwenda ko batogotinya chinga chitenga na yago yomule pasta haikira to ko rumurubrio Oboseera Bw'Enka. Bueno tigante abenga my family amate chi amate chenka na chio chire oboroso we ense nation yengia. Onye kanisa go jikobe kanisa ndonge na ende rengia we kenka era bengia. Onye obo ko go jikoto kenka yeito. We keto kengo mogo ko inora semio yeito. Agera to transfer go jasabana na abana barubanyi bagoke. Egero mogo ko nyare ko lekana bono ngakyo mondago tabanga it's good to be home. Umenye tekero mogo ko leka go kwayera kurwa so ko uwetenga buna bano uwetenga kyanga twakole kurwa njengikaka kyaninga nyiro lakini anyara so go chiondeta ko ganieti okunya kwebolinga ngai go sengo chikosoa ko chino bwata mogo bwo chyo embule tago tindale nja ndala nchira so igo tutegete nkebe kwe Oboseera buya obaerani borobuya wanchani baorekana borase nkelia karoyo makwegunga onye no mwana osikire skula ko nganga ndingo cha goikaka ikyagero bwanchani baro omoibori agatabanga ndingo cha goikaka chikorugero mugaka ndingo cha goikaka ndole egento mbogoretia
nge mwanchone usemba abantu bane so that abantu bonse barigereringa indeed Bw'Enka is the heaven on earth. Our home has become a heaven on earth. Ikine kibwenda kwa bikirenga gito na ende by the grace of God in serone esaregete no kogunkoro lakini we keep striving. All right. One day abatokunya ko improve. Na nkero tuli kunye ko ralimu. It's a university oko soma utaliko graduate. Yes. So we will be there keeping learning all the time. Piamono sana Pastor se okonyora libaga kusanga mona intwe maragoba ya bona sonya rakoba to kwanira bira tatu ayara nyarakoba gotokonya buna abancho baligiria bigata sendi Ndizi TV nyoro murobulio nigo gochera kera litukole juma mosi chinsebere chamugoroba basekerenga ekenene hiyo kwenekia buna twanyarekoba etokogora chinga chaito nyarakoba kwenekia buna chibichamaniriogi chagochera senchira yobo ikerano yakorokwa petronira mukira twanyarakoba toko osanga na Pastor miendele tirana gorokwa Joseph Tamisi twakona iro baligirio byabwe murobulio ekobwate migata sendi Ndizi TV tomirane ewiki gocha. Ndizi TV.